Matthew Riesak Walu, Caesas Kachin Yasata. Murin ranen Sapato, nin soranen ranen Sanchi, Mermen Maktala o Mercheo, Apsankalang Kilang Soso. Ani ansowoche Sampa Pararata. Chon langan kaunomen partito sang nandang, o kachapuresang chakayo ni awan soso o montiong towe. Moma inanen lingan, likamache linganen lial, o liko inanen pochopoch, likamache snow. Silebeko inanen salota ko walat, o rarrarki armasopuekata. Re a puputiong nanpuel likamache armas melakay. Chon lango ap masaniyong liyako. Kumater masak, po iyasa me kumaraparapaki, Caesas me lopwalaro. Esawar kachmech, yasatar, tuane kachin masaniyong kumailo. Kumakaito o katete wasame kachin naknaktiyo. Ermech, kumamatangaway kay rekisapwel mechon tatako. Me yasatasanger mela o etan kachilang kalili momail. Iwasa me kumail pan kilangye. Kumachamachamanche me iintayong kumach. Ira matang purala sang nin sosawo. Ira salo apil pereperen. O changachang ko lang kay rekichon patako ira irwech. Ayech Caesas pakachin umora o masani. Pepol. Ira kailangan pe. Partiyang mowe. O koleti alwalwekan o pongi. Caesas masaniyong ra. Kumater masak. Kumakoway kay rekiryeiko reen masalang kalili po iwasaw mesapan chupeneye. Kair sang silebeko. Nintokan liya ko archangachang ko lang renchon patak ko agay sompey ko mesin sila sosawa lalong nan kanimo po reen kay rek samoro lapalapa ko me koros no yawir. Samoro lapalap o kaon ako aptokon pene Poraan wuya kupurki tame pan wuyawi. Irail arikiyong son peko uwan moni laut eo o kekailinkiyong irail kumail pan inta men nachon patako me paroto nipong nintokan ach memeir o kawaisang erekso. Amakapina pan rongatamech sa pan katake o kumail soche pan perkumekoch. Silepeko eri alamoniko o wiyata tuwan masamaroko patakiyong irail. Kosoy pochech lok saliren men susako, sang rano kotolel ranwach. Caesas kachin parong sabwal mechon patako. Chon patak ek emeno masalang pion nanan kalili, wasa Caesas masaniyong irail reen pacholaye. Ni arail kilangata Caesas wasaw, repartiyong o pongi, a ekay mapikasal. Caesas kachin kayong barail o masani. Manaman korosan nanlang o sampa muy-muyong yeyer. Kumail koway wasa koros o patakiyong chon way kan koros, para en wiyala na chon patak. Peptay si iraila ni marensam o sapwelme o ngen sarawi. O kekalikiyong rail reen peikiyong me koros me ikasametiyong kumail. Eri, kumailanese, puitan yeyang kumail anso koros lel ni imun kawa.